Chasalo 48 Koromsorani bisingo khopjak Demsora Kochusora bisio kwtal khe Regional Committee khawi rwjago. A pandao nograi motom wngwi phai manjak phaikha 48 Koromsorani MLA Paul Dangsu, MDC Dhirendra Debbarmano khobwi Tripura Mothani Senior Leader Rotish Tripura, Block Chairman Abhijit Tripurano khobwi kubuni adong tai adong rwksong. Choyakher naitongdi Kubui Kok TV ni mangpili o. Tinini oro program, Regional Committee ni program khaima bagwi ang Demsora VC tai Korakisora VC no belai khe hambai ma yapharo. Omo hai khe borok nukha hwnkhe khatung khaja khe ang bo kha bachao. Chini oro phai manjak phaijak chini Honorable MDC, chini district ni leaders, block ni president rok, chini TWF ni members rok, central members, chini duita VC ni chairman, tai jotto phai manjak phaijak rokno tini ni o regional committee khajakmani ani congratulations jotono. Ang je gari o uansuk phaimani koyekta kok sanai. Abo ta poro jara speech rwnai rok joto sai thangkha, ang bai sajaknai kwrwi kha. Hingkai thaijak thainwi sawi pairi sibano. Main kok jeta tamo? Regional party tangwi khajakha, Tipra Motha party tangwi achaikha. Ang oro tini tangwi MLA wngkha, chini leaders rok tini oro tangwi norok bai phai malai phaikha. Kaisano ideology, chini kaisano naharmung, bubagrano phan rwui chini Tiprasani manthai abono mannani bagwi. Tini oro duita VC kwthalaiwi kaisa committee swnamkha. Committee ni president wngkha, cashier wngkha, member wngkha. Hwnkhaino chwng nogo thangwi aram khe comfortable khe tongwi nani abo ya chini. Nwng leader bahai khe wngnai? Nwng nini thani leadership quality bahai khe tunai? Nwng je tini oro leader hwnwi sinijakmani, joto VC o no, joto primary committee o no leaders rok tongo. Chwng bahai khe leader hwnwi sinijak? Public jephuru chwngno accept khainai, public jephuru chwngno i, o borok le chini bagwi khorang tisao, amtwi hwnwi jephuru public nono accept khainai, aphuru se nwng leader hwnwi sinijago. Ang tini MLA wngwi thangkha hwnwi ang bata mansinai hwnwi ang nogo aram khe thwi tongkhai, bobishoto tamo wngnai ba? Nini uklogo 30-40 hajar borok nono asamani abo tamo wngnai? Ei abo hai khaino chini protek VC ni leaders, chini jara ground level o leaders tongnai, nini bo ekui no man sonman, MLA ni jesuk man sonman tong. Ang bo MLA hwnwi ang saichung 100 ta vote rwi maya, block president bo 10 ta vote rwi maya. Nwng bo kaisa vote ni malik, ang bo kaisa vote ni malik no wngnai. Kintu main naharmung hwnkhe chini thinang, chini je bobisot tamo wngwi tong, chini je Tiprasani thinang borok thangwi sobinai. Aboni bagwi se chwng to bubagrano loge rwui Tipra Motha o chwng jottono bubagrano chubana bagwi Tipra Motha hwnwi ma himlaio. Chini je bobisot 10 bosor pore, 20 bosor pore, chini je bwsa bwtwi busu chwngno swngkha hwnkhe, norok je agio Tipra Motha khai phaimani, ba norok je agio monitoring committee ni chairman wngmani, norok je MLA wngmani, norok chini bagwi norok tamo khailangkha, norok chini bagwi tamo kok sakha, hin swngkha hwnkhe, chini oro kunu jobab tongla, jodi chwng tabuk khorang tisaya hwnkhe. Ang bagwi no leadership quality no tisadi hin sao ang, monitoring committee o jara leader tongnai rok, norokni samung rajniti khaiwi party o borok thumnani simi ya, rajniti tamo, jara rajniti khaiya rokno buji rwnani abo bo norokni samung. Politics mane tamo? Politics mane policy. State o ba desh o, country o tamo wngwi tong, policy tamo, tabuk nini manthai tamo, abono sirinani bo kaisa nini daitto. MLA ni daityo alada, block president ni daityo alada wngnai, block chairman ni daityo alada wngnai. Jottoni daityo no jottoni jagao kotor. Nwng MLA hinwi nwngbo kotor wngwi thangya, nwng MDC hinwi nwngbo buinsai chugwi thangya. Nwng kaisa VC ni ward member, nwng kaisa VC ni member wngwi bo nwng MLA ni sai chikonwi thangya. Chwng jephuru soman khai jotono nainani chini khwkhwna mic sara rwlaiwi jephuru chwng kok sanai, chwng kaisani kaisa borom rwlainai. Aphuru se chwng leadership quality hwnwi mankha hwnwi chwng gosilai mannai. Nokhungo chwng walai phano mano. Regional committee khawi tabuk committee by committee chwng kisa misa kok phano kheklai mano. Kintu abono nokni kokno nogo salaiwi chwng abono songsodon ma khainai. Kwbangma borokno ano chajakya phano wngkha, phiya ang bono call ma khainai, nwng ano chajakya wngmani karon tamo? Nini jukti le tamo? Ang tini nini bagwi kok saimaya, ang tangwi ma saya. Ang nini bagwi tini o samung khaimaya, ang tangwi khaimaya. Ei abo hai khe bujilaiwi, salaiwi, chwng tini chini original party no, chini o Tipra Motha no chwng bwskango ma twlangnai. Tipra Motha khaika, power o phaika mane no khwnano 10 tala building wng thanai, o kok ya. Choba khaikhe se chobani bwthai mano. Parani chikonsa demand mankhaino chini choba paikha, o kok buya. Ang bagwi bubagra bar bar sai tongo, thansa wngdi. Thansa wngkha hwnkhe tamo wng? Chini demand, jeswk chwng demand khai tongmani, abo mannani bagwi twrwk twrwk agogwi tongo chwng. Thansa wngwi, haching chini honorable MDC sama hai. Thansa wngmani pore tinta agreement, tinta accord sign wngkha Government of India bai. Abo chwng tak nok bai nok walai khangkai, a accord tini soi wnglak khamu, a accord tini swijaglak khamu. Ang bagwino norokni thani koinai, chwng je sak sak torjakmani, o torjakmani sak sakno ekdom leader kotor, o parao le ang se dominate khai tonnai, ani sason cholinai. O kok uansukman rok chwng ma khibinai, chwng jottono ek khaiwi, thansa khaiwi, bubagrani nojoro jottono soman, chwng jottono ek khai samung ma khainai. Nogo 100 bar chwng walai mano. Nokni kok chwng nogono tonnai. Party ni discipline most important. Party ni jeta discipline chwng abo narwgwi ma tonnai. Party o discipline kwrwi hwnkhe kwcharo bui thwngnai chwngno. Chwngno bui bahai khe thwng, chini borok baino chwngno phwnangwi thwngnai. Ei abo hai khe ta thwngjak thwng. Chini je phan tongmani, chwng je block level o tongnai, district level o tongnai, central level o tongnai, chwng norokno jothesto phan rinai, norok thansa khe samung khai di, bujilaiya tongkhe norok achugwi salai di, swnglai di. Kintu kaisani kaisa uklogo chaya rok ta salai di. Abo khe leadership ni quality ya. Jephuru nini yago leadership ni quality phainai, nwng jotono twiwi cholinani swrwngnai, jotono twiwi cholinani rwngnai. Aswk sawino norokno jotono ang kha kaham yaphuru, tini ni je regional committee, norok abono strong khe thangdi, norok thansa khe tongdi, norokni bagwi chwng tongo, chwng anytime norokni bagwi bachanai, norokni bagwi kok sanai. Belai belai hambai.